Arschloch! Sofort! Und jetzt fallt mir nimmer ein, wo ich die restlichen Teile hinghaut hab. Ich bin so gut. Oh, der erschreckt mich. Du Vollwatzen. Eröffne das Feuer. Jetzt muss ich mir mein Geld verdienen. Der ist legendär, geil. Ich habe alles überlebt, womit das Commonwealth mich angegriffen hat. Tut mir leid. Du hättest weglaufen sollen. Ja, jetzt ist er tot. Verdammt noch mal, ja! Oh. Fleischsack, Fleischkack. Wen hat's dort zbröselt? Machen wir uns auf den Weg. Richtig, Preston. Prestonius Difaltius. Drogen? Ja. Mutantenhund. Drogen. Sehr schön. Karte. Ach ja. So. Jetzt schauen wir schnell, wo wir die X01-Teile hinghaut haben. Nö. Nö. Ah, da war nur die Power-Rüstung, ah, die. Können wir auch so viel verkaufen. Oder bist du nicht eh eingesteigt? Nö. uns net selber a Power-Rüstungsstation irgendwo histelln? Das gibt's ja normalerweise gar net. Ui. Ma, ich find die Musik so schön. Großartig. Darin können Sie alles schaffen. Ja, Cozy, ich glaub eh dran. So. Es ist 21 Uhr. Keine Meldung. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. Verschweißte Stahlstacheln. Geil. Kinetische Servos, sofort. Was hammer da für Extras? Na, gar nix. Geil. Ich glaub, die Bruderschaft wird's nie lernen, oder? Wart, das schaut schon besser aus. Bist du deppert? Wow. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ich überleg noch grad, wo ich X-01-Teile herkrieg. Das ist T60, das will ich net. Na, das will ich net, das will ich net! Kruzifix noch einmal. Nur, dass du das jetzt weißt, gell? Dass ich dir das so gesagt hab. Hui! Hier ist Radio Freedom. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Also, ich mein, geil schaut die Bossrüstung schon aus. Von Nuka-World. Schauen wir da herin. Nix. Nochmal zurück auf Sanctuary, glaub ich. Nur, und ehrlich gesagt, so wenig Power-Rüstungen wie da jetzt hab ich noch nie gehabt. Hallo, Freund. Preston Garvey von den Minutemen des Commonwealth. Schön, dich zu sehen. Ich fühle mich sicherer, wenn ihr wieder hier seid. Gut. Sag einfach Bescheid, wenn du Hilfe brauchst. Dafür sind wir Ja, Preston. hier. Sicher, sicher. Tja, dann gehe ich mal wieder an die Arbeit. Schön, dich kennenzulernen. Ja, ja, Preston, tu nur. Was baust du da? Und i darf wieder mein Arsch hiehalten. Super. Und es fehlt was, schau, das linke Bein. Toll. Kruzifix, wo krieg ich ein X01 Bein her? Ich weiß es nicht. So, liebe Leute, groß und klein. Nun schlaget euch bitte nicht die Schädel ein. Ich bin bald wieder zurück. Ja? Black, black, black. So. Weg. Und den könne mer noch immer net machen. Für den sin mer noch immer zu blöd. Oh. In letzter Zeit wächst hier alles ziemlich gut. Ja, brav. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Richtig. Ja, sag ich auch immer. Du, da widersprich ich net. Stellt sich nur die große Frage, wo kriegen wir linkes Bein her? Den da weiter dazu einer, den da weiter dazu einer, den da weiter dazu einer. Diverses. Als Questgegenstände. Toll. Man, i wiss halt, wo ma X-01-Teile herkriegen. Aber nur is es a bissel a Arschlochweg. Daher. Was is da? Kaufhaus Fallons, da gibt's was. Schau, was ma noch alles zu tun haben, Alter. Der Slog. Wart einmal, haben sie da jetzt schon Raider niedergesiedelt? Schauen ma mal. Weil das is eigentlich das Startgebiet so gesehen. Nö, da is, glaub ich, alles ruhig. Ja. Dafür. Geschafft. Hat da das meiste respawnt. Also haben ma a Murz dran maßen, a dass ma da a bissel was kriegen. Jetzt da. Cool. Sehr gut. Okay, ich glaub, wir werden die Episode jetzt da dann beenden. BZW die Aufnahme. Dann haben wir eh schon genug Stunden beinand. Ah, was das? Zwecks die Erfahrungspunkte. Jetzt kann ich nochmal laden. Ja, weißt du warum? Egal. Dann gehen wir da nimmer hin. Na, wir werden's jetzt so machen. Ich werd euch dort verlassen. Ich mag heut absolut nimmer. Die letzten, weiß ich nicht wie viele Wochen oder in die letzten Tage so viel Fallout 4 aufgenommen. Nur, dass du's weißt, jetzt ist es 2:15 Uhr in der Nacht am 21.12. Jawohl. Und somit werde ich mich nun verabrunzeln in den Weihnachtsurlaub. Wann diese Folge kommen wird. Nur eine Kakerlake. Wenn diese Folge auf YouTube erscheinen wird, das weiß ich noch nicht. Kann also a bissel dauern. Mir kummt jetzt grad erst die Wut. Ich kann Preston noch net umbringen. Na. Na, die Mod muss ich für dabei wieder außertun. Ja. So wer'n mer's machen. Die eine Mod muss ich dabei deaktivieren. Ich brauch en Preston ja für eins der Enden. Na gut. So. Ich wünsch euch dabei was. Wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder, wenn's Interesse habt. Ja? Wenn's Lust habt. Nichts Besonderes, aber immerhin etwas. Ja, ja. Wer Lust und Laune hat, freut mich, wenn's vorbeischaut. Wann genau diese Episode erscheinen wird, weiß ich noch net, hab ich schon gesagt. Bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen. Und ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Baba!